Dwi'n ailgylchu, mae gennym ni fin ailgylchu sy'n mynd allan unwaith yr wythnos ac bin gwastraff sy'n mynd allan unwaith bob pythefnos. Dwi'n didoli'r plastig a'r cardfwrdd mewn i ddau fin wahanol ac hefyd yn gwahanu gwastraff bwyd hefyd. Dwi'n credu bod ailgylchu yn hynod bwysig a bod angen i ni leihau ein gwastraff cyffredinol. Dyn ni'n trial gylchu popeth dyn ni'n gallu yn y tŷ. Maen nhw'n casglu sbwriel bob pythefnos, ond mae'r ailgylchu yn mynd pob wythnos. Felly dyn ni'n gwahanu'r gwastraff bwyd, y plastig a'r gwastraff sy'n weddill mewn bagiau du. Dwi'n ailgylchu cardbwrdd, papur, dyn ni'n ailgylchu bwyd sydd wedi mynd i gwastraff hefyd, so ydw, dwi'n meddwl bod yn pwysig wneud. Dwi'n ailgylchu, dwi'n gweld ailgylchu yn rhywbeth bwysig iawn. Mae angen i ni cadw gofal ar faint o sbwriel i ni'n creu. A erbyn hyn mae bron popeth yn gallu gael ei ailgylchu. Mae dau bin gwahanol gyda ni, felly mae popeth da ni yn gallu ailgylchu yn mynd i'r bin ailgylchu. Ni hefyd yn defnyddio yr biniau ar gyfer gwastraff bwyd hefyd, a dwi'n dysgu fy mab sydd yn 6 mlwydd oed hefyd i ailgylchu. Rydw i'n ailgylchu. Sir Ddinbych yw'r awdurdod lleol gore yng Nghymru am ailgylchu a un o'r goreuon yn yr Deyrnas Unedig, rwy'n credu. Dyn ni yn ailgylchu unwaith bob pythefnos. Dyn ni'n rhoi papur a gwydr mewn un bin a bwyd mewn bin bach arall. Wel, dwi'n trio fy ngorau glas i wneud, chwarae teg, a mae Cyngor Sir yn gofalu bod nhw'n rhoi bin moren i ni ddal y bwyd, a bin arall i ddal y papur, a bin arall wedyn i ddal pethau'r ardd, a bin arall wedyn i ddal plastics a pethau tebyg. Fyddai'n gwneud compost fy hun wrth gasglu parion llysiau a ffrwythau a rhoi gwair o'r gardd ynddo fo a'i gymysgu fo. Dyn ni'n ceisio ailgylchu cymaint ag y gallwn ni neu ail ddefnyddio. Dyn ni'n defnyddio ac yn derbyn llawer iawn o bapur, felly rhaid ailgylchu hwnnw. Dyn ni'n malu hwnnw'n fân a pheiriant ac yn pecynnu bocsys ac yn anfon nwyddau i ysgolion gan ddefnyddio'r papur hwnnw. Hefyd ailgylchu bubble wrap, ac mae hwnnw yn cael ei ail-ddefnyddio drwy ddanfon nwyddau. Bocsys, blychau, bob mathau o gynhwysyddion, dyn ni'n ail-ddefnyddio'r rheini. Does dim yn cael ei wastraffu yma. Dyn ni hefyd yn derbyn nwyddau ac yn prynu nwyddau o Gymru lle mae'r gwneuthurwr wedi ailgylchu. Ailgylchu defnydd, ailgylchu tyniau, mae genwaith gynnon ni o dyniau bisgedi, mae'r rheini'n hardd iawn. Ailgylchu llechi, mae llawer o nwyddau wedi ailgylchu llechi a'r gwneuthurwr wedi ailgylchu cerrig mân.